Si on m'avait dit un jour que je ferais une série sur un jeu Olive et Tom, je l'aurais pas cru. Bonjour à tous et bienvenue pour une nouvelle aventure aujourd'hui sur Captain Tsubasa Rise of New Champions. Le jeu sort le 28 août prochain. Nous sommes sur la version PC. Merci vraiment à Bandai Namco pour l'envoi un petit peu en avance du jeu. On va commencer le mode histoire ensemble. Je vous invite, comme chaque début de série, à mettre un petit pouce bleu. On va replonger dans cette ambiance tellement extraordinaire. France 5, Billy les Zouzous. Une époque incroyable. J'ai encore à apprendre, évidemment, et puis ça va être le début de l'aventure. Donc forcément, on ne va pas tout maîtriser parfaitement. L'aventure est un mode un joueur qui te laisse vivre deux histoires séparées. Ah oui, pour info, il y a deux modes de jeu. Hein. Suis Tsubasa dans la palpitante compétition des épreuves nationales dans épisode Tsubasa, où entraîne ton héros dans l'histoire originale, épisode nouveau héros. Donc là, effectivement, on crée notre personnage, etc. Je ferai peut-être une seconde série, justement, sur ce mode de jeu, il y a moyen. Les paramètres de match sont optimisés dans les deux histoires et ne peuvent pas être changés. D'accord. Épisode Tsubasa est recommandé pour les novices, donc on va commencer par ça. Épisode nouveau héros s'adresse aux joueurs qui ont déjà accumulé un peu plus d'expérience. Donc on commence ce épisode Tsubasa. Bien sûr, qui va nous faire revivre l'histoire de l'anime. Oh, ça va être trop bien. Yoshi, 50 mètres dash 15 hommes, ouari. Shibaraku kyūkei shitara, kōhaku sen da. Junbi shitoke yo. Hai. Ora, doushita? Koi ga dete nai zo. Motto genki dase. Hai. もうすぐ夏の全国大会だな今年も優勝すれば史上初の全国3連覇かそうなったら俺たち入学以来負けなしで卒業だなああ頑張ろうぜみんなお疲れ様汗かいたでしょみんなタオル持ってきたから使ってサンキューしかしマネージャー変わったよなほんとほんと小学生の時は応援団長までやってあんなに騒がしかったのに今じゃすっかりおしとやかになっちゃって翼くんはいタオルありがとうなんだよ翼のタオルだけ新品じゃんかえなんでだよなあなんでだよもういいじゃない相手おい翼翼片桐さんが来てるぞえ片桐さんあっちにいるから行ってきなさいはいなあ片桐さんって誰だああ全日本サッカー協会の人さ小学生の時から翼の実力に注目していろいろ面倒を見てくれてる人なんだよ今年の春に翼が高校選抜の合宿に特別参加しただろそれもあの人が手配してくれたんだへえこんにちは片桐さん元気そうだな翼今日はお前のプレイ動画をブラジルのプロサッカーチームに送った件で話があってな本当ですかどうなりましたいくつかのチームから返事が来たお前のプレイに関心を示しているようだ本当に14歳なのかという問い合わせもあったよじゃあ中学を卒業してすぐにブラジルに渡れるんですねああしかし向こうもプロだすぐに契約はしてくれんだろうおそらく向こうに行きプロテストを受けなければならないだろうなはい翼のサッカーの師ブラジル代表センターフォワードロベルト本郷翼は小学校卒業と同時にロベルトさんとブラジルへ渡るはずだったしかしロベルトさんは何らかの事情で翼を連れて行かなかっただが翼は失意をバネに大きく成長し全国中学生サッカー大会を2連覇した翼の実力は今や高校生レベルよりはるかに上にある片桐さんああすまないちょっと考え事をしていたそれじゃあ今日はこれで失礼するえもう私も忙しくてね
これから全国を視察に回らねばならないんだ。まあとにかく今は全国中学生サッカー大会に全力を傾けろ。ブラジルの話はそれからだ。はい、必ず勝てよ翼。もちろんです。俺の目標は全国大会3連覇ですから。そうだ翼、3年連続、いや小学生の時から通じて4年連続の全国制覇を成し遂げるんだ。そしてブラジルに渡り、サッカーの国でもトップになるんだ。その時日本のサッカーは変わる。翼、お前がリーダーとなって日本のサッカーを変えるんだ。そして夢はワールドカップ優勝。じゃあまたな。話は終わったみたいだな。うん、よし、じゃあ紅白戦始めようぜ。うん、ふう、ハーフタイム、ハーフタイムっとは。お前たちの実力、去年と大して変わってないみたいだな。何？お前はヒューガ君。マクロンドゥース。てめえ、何しに来やがった？たまたま近くに遠征に来たんでな。挑戦状を叩きつけに来たのさ。挑戦状だ？全国中学生サッカー大会。俺たち東邦学園はお前たち南葛に負けて2年連続で準優勝に泣いてきた。しかし今年は違う。中学ナンバーワンゴールキーパーの若島津はもちろん、他の選手たちの実力も大きくレベルアップした。それに小学生の時の俺のパートナー沢田武史も加わって、東邦学園のチーム力は格段にアップした。そしてサッカーは一番上手い選手のいるチームではなく、チームの総合力が一番強いチームが勝つんだ。今年こそお前ら南葛に勝って東邦学園が優勝をいただくぜ。ヒューガ君、俺たちだって負けないよ。今年も優勝するのは南葛さ。そうだぜ、今年もお前たちを準優勝にしてやるからな。覚悟してろよ。けっ、おめでたい奴らだ。もう全国大会に出た気で嫌がる。ほんとほんと、小学生の時同じ南葛 SC にいたものとして恥ずかしいぜ。だ、誰だ。なんだ、浦部たちじゃねえか。久しぶりだな、小学生の時以来じゃねえか。慣れ慣れしくすんじゃねえよ。昔は同じチームだったが今じゃ敵同士なんだぜ。なんだとてめえ。お前ら南葛中の連勝記録を止めるのは東邦なんかじゃねえ、俺たち大友中だ。何？何を言ってやがる。小学生の時のプレイぶりを見た限りじゃ、お前らで南葛を倒すなんて夢のまた夢だ。いいだろう、俺たちの実力ちょっとだけ見せてやるぞ。ニッタ、行くぜ大空翼。あ、この感じは翼、そのボール俺たちから守ってみろ。行くぜ。翼がボールを取られた。4人がかりとはいえ翼からボールを。それ打った。はい、いけ俺のハヤブサシュート。すげえシュートだ。見たか、これが大友中の実力よ。今年の全国大会出場は俺たちだぜ。
いいか翼、その余裕の面が二度とできないように県大会でお前らをぶちのめしてやるからな。そういうことなんで、県大会の決勝まで負けないようにせいぜい頑張ってくださいよ翼先輩。ああ、そうだ、ヒューガさん、先輩たちにいろいろ言ってくれましたけど、そういうことは俺みたいに一度でも日本一になってから言ってください。何？じゃあんたの愛弟子の沢田武史によろしく伝えておいてください。小学生の全国大会決勝戦の時と同じく、また俺が叩き潰してやるってね。じゃあ学校に帰るぞ。おっ、学校に帰るってまさか走って帰るのか？ここから大友中までって往復30キロ近くあるだろう。この程度いつも走ってる距離さ、どうってことねえよ。いつも？じゃあな。Le travail, Bruce, le travail. Une chose que tu ne connais pas trop. Il réfléchit. Soro soro, ore mo kaeru ze. Shugo jikan ga aru de na. Aba yo. Urabe tachi no speedo wa issho ni play shiteita toki to wa marude chigatteita. Ano speedo wa sakki Urabe ga itteita youna毎日の努力から生まれているんだ。そしてあの新田という選手が蹴ったボール、彼のボールをトラップした時、俺の足にしびれが走った。あんなことは小学生の時に日向君と激突した時以来だ。今年の大会は簡単には行きそうにないぞ。翼、そんなに気を落とすなよ。あいつらだって一応南葛 SC で全国優勝した時のメンバーなんだし、4人がかりじゃボールを取られたってしょうがないって。そうだよ翼。みんな、紅白戦後半はチームを変えよう。俺が1、2年生のチームに入る。みんなはもう片方のチームだ。どういうことだよ。いいから始めるぞ。Jouer le didacticiel et Axel dribble et tacle les bases. Bah bien sûr, faut bien s'échauffer. Ah mon Bruce, va falloir bosser un jour, hein. Pour devenir meilleur. Alors, maintiens RB pour accélérer ton dribble en consommant de l'énergie. Ouais, attention si ton adversaire et toi foncez avec RB l'un vers l'autre, le ballon changera de camp. Ok. Ah oui, mais c'est l'entraînement que j'ai fait dans l'intro en fait. Bon, je vais le passer. Vous voyez un peu le principe, hein. Ouais, je le passe. Et voilà, le collège Nankatsu contre le collège Nankatsu. La new team, quoi. Équipe, est-ce qu'on peut voir un petit peu la composition? Ouais, Tsubasa. On peut changer les postes, apparemment. Non, on a clairement pas les meilleurs, du coup. Hein. Et t'as Tsubasa à 129. Oh, il est abusé par rapport aux autres. Ah, normal en même temps. Il est au-dessus. Allez, on lance. Commencez le match. Oui, tout à fait. Ça va faire mal. Mason effectue une passe courte avec A. Une passe courte envoie le ballon à un coéquipier proche dont tu prends alors le contrôle. Non, c'est vrai? D'accord. Le coup d'envoi. Allez, ne perdons pas le ballon. Par contre, faut que je file à un joueur, hein, pas dans le vent. Hein. Tu peux exécuter une passe longue avec B. Une passe longue envoie le ballon vers des coéquipiers éloignés. La distance de la passe dépend de la durée pendant laquelle la touche est maintenue. Ouais, effectivement, on peut maintenir par exemple la touche. Bon, là en l'occurrence. D'accord, je m'en retouche, tout va bien, c'était pour avoir une belle transition, hein, c'est pour vous montrer ça. Sérieusement, maintenir. Attaque, je sais. Attends, je récupère le ballon. Voilà, on fait juste une petite passe longue pour vous montrer. Nickel. Appuie sur Y pour exécuter une passe en profondeur et atteindre un coéquipier situé à l'avant. La cible de la passe varie en fonction de la durée pendant laquelle tu maintiens Y. Effectivement. Allez, passe en profondeur. La jauge de zone V se remplit à chaque fois que tu réussis un tacle, V ou 5, un dribble ou un duel. Une fois complètement chargé, tu peux activer une zone V qui booste toute l'équipe. Active une zone V en appuyant sur LT quand la jauge de zone V est pleine en attaque. Lorsqu'une zone V est activée, tous tes coéquipiers récupèrent plus vite de l'énergie. Eh bien, la jauge de tir se remplit plus vite et d'autres effets se produisent en fonction du capitaine.
D'accord. Jeu à pleine puissance. Le gardien perd de l'énergie à chaque fois qu'il arrête un tir adverse. Pour ça qu'il faut bourriner. Plus son énergie est faible, plus les chances de marquer sont élevées. Surveille de près l'énergie qui lui reste. Le gardien récupère de l'énergie à chaque fois que l'adversaire réussit à marquer et à chaque mi-temps. Très bien. Ah d'accord. Bravo. On va récupérer le ballon. Si j'y arrive. Voilà. Merci. La passe. Ah d'accord, il faut Tsubasa. Je n'écoute pas. Voilà. Et maintenant, on va maintenir le tir. Maintenant. Et Bruce qui va contrer de la tête. Mais ça ne suffira pas. Et oui, c'est le but. Ah, c'est quand même vachement stylé, les animations. Trop la classe. Quelle autorité, mon cher Olivier. On dirait le maillot du Portugal, sinon. さっきの浦部たちのことを気にしてるのか？俺たちは、俺は油断してたんだ。油断してないつもりでも勝つことに慣れて、自分たちはいつでも勝てるって思い込んでいたんだ。けど、さっきのでそれが余裕じゃなくてうぬぼれだってわかった。 それに努力してるのは浦部たちだけじゃない。全国にはもっともっとライバルがいる。みんな俺たちを目指して必死に練習しているはずだ。それなのに俺たちがうぬぼれていたら全国大会3連覇なんて達成できるはずがないんだ。なんでそういうことかよ。じゃあ翼、次は何をする？ え？翼の言う通りさ。確かに俺たち、うぬぼれてたかもしれねえ。ああ、それを消すには練習するしかないな。何でも言え翼。俺たちはいくらでもついていってやるぜ。そうさ、俺たちは軟活の選手だぜ。みんな、よし、みんな、全国大会3連覇に向けて全力で突っ走るぞ。 Jamais 203 comme on dit. Alors, tu peux désormais voir ses souvenirs dans cinématique. Ah, cool. Ouais, j'ai vu qu'il y avait un menu avec des bonus. Causerie stratégique. Tiens, voyons voir. Sanae, Suzy, nous voilà enfin en finale régionale de Shizuoka. On va affronter Otomo et il n'arrête pas de s'améliorer. Ils sont menés par le capitaine Urabe, ex-coéquipier de Tsubasa en primaire. Apparemment, ils s'entraînent uniquement pour affronter Nankatsu, la new team. Ils forment le quatuor d'Otomo, avec trois autres visages familiers, Kishida, Nishio et Nakayama. Personne n'a pu briser leur défense en poule. Cela laisse leur attaquant de seconde année, Nita, libre pour tirer au but. On devra se méfier de sa vitesse et de son fameux tir du faucon. Alors il me semble que c'est Patrick Everett. Vous me dites si je me trompe, hein, parce que c'est vieux. Va falloir trouver un moyen, durant ce match, d'échapper au quatuor d'Otomo, ou de neutraliser les attaques de Nita. Si on gagne ce match, on pourra enfin participer au tournoi national. Alors bonne chance. Eh ben écoutez, allons-y. Il me fait rire avec sa petite dent, tu vois, sur le côté. Sa petite dent chelou, là, de vampire. On passe au match suivant. Ça va faire mal contre la team Otomo. その優勝候補の筆頭に挙げられるのは、なんといっても昨年度代表南葛中でしょう。南葛中キャプテン大空翼くんが入学以来、未だ負けを知らない南葛中学。そしてこのチームは実に昨年、一昨年と全国制覇2連覇の偉業を成し遂げているのです。さあ、いよいよ開会式です。優勝旗変換。 今、昨年度優勝校南葛中キャプテン大空翼くんが優勝旗を返還します。石崎、あの優勝旗今年は俺たちがもらうからな。け、何言ってやがる。そういうことは決勝まで勝ち残ってからいいな。よく言うぜ。
なら俺たちはお前らより多くの得失点差で決勝まで勝ち残ってやるぜ。ふざけんな、俺たちがお前らに負けるかよ。よし、じゃあ賭けだ。負けたら相手の言うことを何でも聞くっていうのにしようぜ。面白いじゃねえか、受けてやるぜ。決勝まで勝ち残ってこいよ。必ずあんたを倒してみせるからな。何？なるほど、余裕の笑いってわけか。でも決勝ではその余裕の面を必ず焦りと敗北感で引きつらせてやるからな。見てろよ。こうして始まった静岡県大会。優勝候補筆頭の南葛中は翼を中心に順当に勝ち進んだ。一方の大友中も浦部、中山、岸田、西尾の大友カルテットを中心に守りを固め、フォワードの新田がゴールを量産するサッカーでトーナメントを勝ち上がった。そして決勝戦、いよいよ両者が激突する日が来た。いいかみんな、我々はここまで危なげなく勝ち進んできた。だが今日の相手大友中はちょっと違うぞ。大友中は今大会無失点のチーム。その戦い方はまず守りだ。浦部たち4人と長身ゴールキーパー一条が鉄壁の守りで相手の攻撃を食い止める。そして 100m を11秒台で走る俊足フォワード新田がカウンターで強力なシュートを叩き込む。単純な戦術だが、その守備の硬さ、速攻の速さは間違いなく全国クラスだ。十分に気を引き締めていくんだ。はい監督、今日は俺をディフェンシブハーフ、ボランチにして新田をマークさせてくれませんか。翼が新田をマーク？俺がいつものように攻撃に重点を置けば、大友中ただ一人の攻め手の新田をフリーにすることになってしまいます。それに新田は闘志むき出しでこの俺に挑戦してきているんです。俺もそれを受けて立ちたいんです。よし、分かった。翼の作戦で行こう。みんな異議はないな？あ、はいはい。Pas besoin de coach en fait。みんな大会3連覇に向けて今日は絶対に勝つぞ。C'est le grand jour. この一年、俺たちは打倒南葛を目標に頑張ってきた。そして今日ついにその目標を果たす時がやってきたんだ。今の俺たちなら必ず南葛を倒せる。今年こそ南葛を倒して全国大会に出場するんだ。見てろよ大空翼、勝つのは俺たちだ。さあ、ついにやってきました、全国中学生サッカー大会静岡県大会決勝戦。両チームともスターティングメンバーは今大会のベストメンバーを揃えてきました。南葛中の翼くん、大友中の新田くんの両エースは共に同じサッカー少年団南葛 SC 出身。しかも翼くんは3年前の全国少年サッカー大会優勝時のキャプテン。また新田くんも2年前に優勝した時のキャプテンなのです。その上、翼くんと共に戦った選手のほとんどが南葛中、大友中の3年としてここに戦うことになったのです。いわば因縁の対決でもあるこの試合。果たしてサッカー王国静岡を制するのは常勝南葛か、それとも新鋭大友か。さあ、大観衆の見守る中、静岡県大会決勝、今キックオフです。木杉、滝、伊沢、高杉、俺たちが打倒南葛を目指すようになったのはお前たちのせいなんだぜ。全国少年サッカー大会で大会の優秀選手に選ばれたお前たち、けれど
どちらかといえば影の存在だった俺たちは何にもなかった。そう、その劣等感が俺たちをここまで育てたんだ。そして翼、俺たちはこの1年、打倒南葛、打倒翼にかけてきた。翼のスピードについていけるようになるために、翼のあらゆるフェイントに反応するため、1年間猛練習を積んできたんだ。お前ほどのサッカーの才能はないが、努力と練習量だけは負けてないつもりだぜ。みんな、今日勝つのは俺たちだ。行くぞ。ああ、さて、ようやっと大空翼に会えるたい。そうですね、やっとですね。Ah, je le reconnais. Effectuez des tacles. Non, non, c'est bon, ça je l'ai déjà vu, hein. Alors, le collège New Team contre le collège Otomo. Ouh! Regardez un petit peu la composition. Ça a pas trop bougé, il me semble, hein. Avec toujours un Tsubasa surpuissant. Allons-y. On commence le match. En réalisant certaines actions dans Episode Tsubasa, tu peux voir des clips spéciaux appelés démo vidéo. Tu peux consulter les conditions requises pour débloquer ces scènes dans le menu collection après avoir gagné les matchs en question. D'accord. Et c'est parti, engagement! Izawa! Allons-y. Alors, j'ai pas envie de dire des bêtises. Carter, accélération, celui qui a la balle bien sûr par Urabe. Je vais les appeler par leur nom japonais, hein, vu qu'ils sont affichés comme ça, je pense que c'est mieux. Allez, on y va. Même si moi j'aurais envie de les appeler par un nom français, ça risque de perturber les gens, je pense. Oh, j'ai à moitié réussi mon tacle. Ça regarde, c'est une... C'est rien du tout. C'est rien du tout. Ok. Comment ça? Je l'ai contré? Ah d'accord, bah ils ont un corner alors. Choqué déçu. Pourquoi j'ai tiré contre mon camp? Ce début de match est complètement pété. Oh, attention! Oh là, c'est un duel. Faut appuyer sur les touches. Allez, je prends le dessus, je prends le dessus. Je sais pas si j'ai pris le dessus, j'ai réussi à dégager heureusement. J'aurais pas une fusée là pour aller récupérer le ballon? En tout cas, je pouvais rien faire, hein, dans ce début de match, c'est terrible. Ouais, il faut qu'on s'entraîne un peu. Anta no ganmen o neratta shuto. Sono mama yokete ireba kanzen ni goru shita no ni. Sore o wazuka nagara boru ni fure, tokuten o yurusanakatta. Yaru na, Mita. Nani? Ore wa ureshii. Hisabisa ni ore o atsuku saseru otoko ni meguri aete. Ah, j'adore cette provoque. Allez, faut dégager le ballon. Et ça passe à côté. C'est un 6 mètres. Allez, on va repartir. On va essayer de ne pas perdre le ballon. On va effectuer quelques petites passes ici et là. Sans perdre le ballon, s'il vous plaît. Allez, il est passé. Magnifique le dribble. Passe sur la gauche. Dribble également. Il est passé. Par contre, je me suis fait bousculer par Nakayama. Il est parti du quatuor. Récupération. Allez, sur le côté maintenant. Oh, je me suis loupé le tacle glissé de Urabe. Ah, il est pas Urabe celui-ci. Allez, le tacle. Enfin, c'est tellement bourrin. Oh, le gameplay, j'adore. Regarde-moi ça. Taki magnifique. Allez, maintenant. Nagano va tenter un premier tir. J'ai appuyé sur X. J'ai pas compris. Interception, bien joué. Tu l'as vu. Allez, maintenant, le shoot. Tentative, et ça va être contré, dommage. Deuxième tentative. Et... Oh, mais j'aurais dû faire un super tir, je suis bête. J'avais peut-être l'opportunité là. J'avais peut-être l'opportunité, ça m'étonne un petit peu par contre, parce que leur défense n'est pas si bonne que ça. Elle n'est pas si bonne que ce qu'ils disaient, hein, auparavant. Donc plutôt content de ce côté-là. Récupération, bien joué. Oh, le dribble, c'est magnifique. Et le gardien qui réussit à saisir le ballon. Il a protégé son but, par contre c'est vrai qu'il est immense. Par contre c'est vrai que c'est un géant le gars. Incroyable. J'avoue. Faudrait qu'on trouve Tsubasa pour avoir une super frappe. On peut l'avoir avec lui aussi apparemment. Ouais, c'est un peu juste. Bien passé. Deux fois. Ça sent pas bon. Ça sent pas bon, il va falloir qu'on change de stratégie peut-être. On va bien récupérer. Allez, Taki maintenant.
On y va. On va pas réussir à avoir le ballon peut-être si c'est bon. Et je suis passé. Oh c'est magnifique. Quel dribble. Le shoot. Oh le gardien par contre qui peut récupérer le ballon. Pour l'instant toujours 0-0 entre eux. La New Team et le Tomo. Allez. Ouais qu'on trouve. Voilà, frappe est complètement écrasée. Tsubasa il serait derrière. Attends. Ouais il est complètement derrière Tsubasa, c'est chiant. Ah je me souviens, c'est trop la classe. Pas une seule ouverture, bah ouais. Difficile hein. Et en fait fallait que je revienne absolument sur Tsubasa hein. Je pouvais pas faire autrement en fait. Je peux pas marquer avec les autres hein. J'ai essayé d'en prendre le ballon, j'ai pas réussi. Oh le costaud. Allez il est passé. Deux fois. Magnifique. Trois fois. Oh là là, le dribble. Mais non, pourquoi j'ai voulu faire la passe en profondeur. Je vais essayer de revenir sur Tsubasa par contre, attends. Récupérer. Attends, reviens un petit peu en arrière. Il est où Tsubasa? Il est remonté? Donc faut être assez rapide hein, sur les passes quand même, hein, vous remarquez. Ah c'est un peu brouillon ce premier match, hein, mais rassurez-vous, on va s'y habituer un petit peu. Ouais, bien récupéré. Non! Quelle erreur! Allez. On relance. Ça va être la touche pour Otomo et pour l'instant on est toujours à 0-0 hein. On se dirige vers les prolongations. C'est fou ça. Attention, attention. Allez récupérer ce ballon s'il vous plaît, merci. Aïe aïe aïe. Oh, oh ce qu'on lui a mis. Magnifique. Quoi? Des fois je fais des passes mais complètement pété. Oui mais excusez hein, pour ce premier match vraiment pas terrible. On va s'habituer au jeu, je referai le mode d'entraînement je pense après. Et Tsubasa, il est passé, le dribble. Oh, pas deux fois. Attention. Le tir des faucons. Aïe, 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 ça sent pas bon. Hein. Allez, c'est bien. La transversale. On peut appuyer sur un bouton hein, pour info. On active donc la tactique formation défensive. Ensuite, il y a un bouton sur lequel appuyer, il me semble. Et ça nous permet d'avoir un arrêt spécial. Ah bien joué. Mais je pense pas qu'on puisse marquer en fait avec des persos classiques. On va essayer encore une fois là mais à mon avis. Ah mais attends, j'avais une frappe spéciale avec Kizugi, je suis bête. Je suis passé. Vas-y mon grand, vas-y mon grand, vas-y mon grand. Frappe spéciale. Il a pas activé. Bah, il a pas activé la frappe spéciale. Non, sûrement qu'on est obligé de repasser par Tsubasa. Je pense. Allez, il est passé. Deux fois. Magnifique, le passage de Tsubasa. Frappe spéciale. C'est au-dessus. Ah, ça veut pas activer la frappe spé en fait. C'est bizarre. C'est bizarre, on ne peut pas activer la frappe spéciale. Peut-être qu'on l'a pas débloqué encore dans ce mode. C'est pas impossible. Ah, la zone pour eux du coup. Nous on en profite pas. Alors ça on peut intercepter pour info hein. C'est juste moi qui le fais mal. Belle récupération. On accélère. Allez. Il est passé. Kizugi maintenant. Kizugi, deuxième passage. Par contre, c'est pas infini l'énergie. Hein. Troisième passage. Aïe aïe aïe. Ils ont été bien passés là, mine de rien. On s'habitue un petit peu au dribble. C'est énorme. Allez, mon grand. Aïe aïe aïe. Et c'est la fin de cette mi-temps. Voilà qui marque la fin de la première mi-temps. Et les équipes sont au coude à coude dans cette finale régionale. 0-0. Yosh, minna, gokurou datta. Hora, manager ga tsukutte kureta lemon no wagiri no satou to hachimitsu zuke da. Minna, itadake. Hai. Koria arigate. Sa, kouhan mo kono chōshi de ike yo. Kusso. 前半から圧倒してやりたかったのに. En fait, je suis sûr que c'est exactement comme dans l'animé en fait. Ça veut dire que la défense est super forte.
On peut pas effectuer une frappe spéciale, donc c'est très dur de marquer. Nitta, Asterna, Mamori no team ni totte, douten te no wa jibun tachi no pace da. Dakara itsumo dori, ore tachi ga mamotte, omae ga ten o toreba ii nda. Kouhan, tanimu zo. Hai. Team ga kateru ka dou ka wa ore no tokuten ni kakatteru. Kedo, ima no ore no chikara ja jiriki de Tsubasa senpai o muku no wa muri da. じゃあ、どうすればいい？俺のスピードなら、一瞬はマークを外せる。そしてパスを受けたら、いや、それじゃ間に合わないんだ。ならば、ノートラップで行くしかない。でも、今の俺にそんなテクニックが。おい、ニッタ！時間だ！行くぞ！はい。やるしかない。やるしか。Il va finir par nous faire un ulcère, le pauvre. Il se pose bien trop de questions. Eh ben écoutez, toujours 0-0, une première mi-temps qui fut assez confuse. On a la possession, 64%. 0-0 à la mi-temps, ouais, c'est vrai que le match est pour l'instant totalement... C'est impossible de marquer. Il est bloqué par la défense de la Otomo. Ça, c'était prévisible, hein, forcément. On nous avait prévenu. Allez, par contre, faut pas qu'il marque, hein, s'il vous plaît. Hein. Voilà. C'est le capitaine qui s'emploie. Olivier Aton. Et Taki. Tsubasa. J'ai dit que je disais les noms japonais. Ah, je crois bien que j'ai plus d'énergie là, par contre. Oh, le coup d'épaule. Et les fautes, sinon. Il n'y a pas de faute ici, voyons. C'est la rue. Ouais, bien récupéré. Lui, c'est un gros costaud. Il est passé. Deuxième passage. C'est tellement stylé quand même les animations, franchement. Oh voilà, c'est rapide ça. Allez mon grand. Mais quoi? Qu'est-ce que t'as fait? En fait je voulais faire un centre. Ah, se voit que j'ai pas l'habitude des touches, hein. Allez, on se reconcentre. Bien joué. Allez, accélération maintenant. Il est passé. Vas-y mon grand. La passe tout de suite. Et la frappe. Au moins il le repousse, ça va fatiguer le gardien. C'est une bonne chose. Oh, ça va tellement vite. Ça va tellement vite, c'est abusé. Oh, attention. Dernier rempart, dernier rempart. Oui. Ça c'est bien vu. Ah, c'est, j'avoue que c'est tendu quand même. Soyons honnêtes. Bien joué. Ah, moins bien joué. Disons qu'il faut être rapide pour les enchaîner, c'est pas facile. Non, j'avais appuyé sur le bouton pour le mystifier. Alors c'est vrai qu'on ne fait pas commencer dans ce mode histoire par le meilleur des matchs, parce que c'est un match où ils jouent tous sur la défense, là on joue contre l'équipe de France en fait. Donc c'est pas sympa. Ah non non mec, j'arrive à tourner, en fait j'arrête pas de tourner mais c'est pas bon. Eh Tsubasa maintenant. Tsubasa la frappe. Oui. La feuille morte monsieur. Ah, il le bloque. Allez, deuxième tentative. Le tir en vitesse. Non, c'est pas la feuille morte. Est-ce que ça va rentrer? Et non, c'est encore une fois bloqué par le gardien. Mais il est fatigué. Il est très fatigué, le gardien. Vas-y, mon grand. Nagano la frappe tout de suite. Repoussé par le gardien également. Oh là là, quelle intensité dans cette action. Enfin, il se passe quelque chose. Ça fait du bien. Allez, on prend pas de risque. On repart maintenant. Droit au but. Oula. Je commence à repartir dans le générique français de la série. Rien ne va plus. Je t'ai défoncé. Il est passé. Allez, c'est parti mon grand. Tu l'as vu là-bas. Ah non, j'aurais dû. Alors en fait par contre je l'ai passé le ballon. Je sais qu'on peut lever le ballon, qu'on peut faire des choses assez incroyables. Ouais, bien récupéré. La basse en arrière. Oh, je me suis fait défoncer. Ah, ils sont tellement rapides avec la zone. Non, mauvaise passe, interception du coup de l'équipe adverse. On va récupérer Tsubasa, mauvaise passe du capitaine qui va récupérer. C'est bien. Il est passé. Vas-y mon petit. Olivier Aton. Encore un dribble. Il enchaîne Olivier. Incroyable. Et maintenant, c'est un tir en vitesse. C'est peut-être le premier but du match. Oh, quelle action de folie! Et le but d'Olivier Aton! Oh là là, quel dribble!
Mais quel joueur incroyable! Est-ce qu'on peut revoir le ralenti? Mais oui! Regardez-moi ces dribbles! Oh, y'a rien à dire! Oh, y'a rien à dire, c'était totalement maîtrisé, pile poil, au bon moment! Quelle frappe puissante! Et 1-0 pour la New Team! J'ai toujours rêvé de dire ces mots. Et voilà, on a pris l'avantage! Donc, ouais, fallait fatiguer le gardien. C'est vrai que la première mi-temps était calamiteuse, on va pas se mentir. La première mi-temps était calamiteuse, mais quel plaisir! Je suis pas loin de mettre, tu vois, le limite dans mon commentary, le petit filtre, vieille radio. Mais pourquoi? Je suis allé m'empaler dessus! Je suis allé m'empaler dessus! Explication, s'il vous plaît. Où sont mes joueurs? Ah, en fait, on peut activer le jeu à pleine puissance. Merci. Eh bah écoutez, jeu à pleine puissance. Putain, je l'ai pas activé depuis le début, je suis con. Je suis un peu con des fois. Allez, passe profondeur. Mais qu'est-ce que j'ai fait? C'est pas ce que je voulais faire, les amis. C'est pas du tout ce que je voulais faire. J'attends de trouver un joueur là. Je sais pas où ils sont. Ici. Non! T'es sérieux? Voilà. Attends, je suis trop rapide. Allez. On y va. La vitesse maintenant. Vitesse extraordinaire. Allez, il ne s'arrête plus. Il ne s'arrête plus. Il va aller jusqu'au bout. Et la frappe tout de suite. Contré par le gardien. Peut-être la reprise. Ça aurait été magnifique. En fait, ça se joue vraiment comme un jeu de foot. Hein. Vous allez me dire, bah oui, c'est un jeu de foot, connard. Oui, mais non. Pas vraiment. Maintenant, tire en vitesse. Vas-y, mon ami. La frappe, est-ce que ça va rentrer? Non, c'est capté par le gardien. Un arrêt incroyable. Et ça va dégager. Ah, on s'est récupéré le ballon. Ouais, si. Je prends l'avantage sur mon adversaire à la vitesse. Oh putain, mais En fait, je suis allé sur lui, je l'ai provoqué limite. Ah, c'est bien, je suis content, on a pris l'avantage. Ah là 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 là. Alors, on peut appuyer sur RB et sur RT hein, pour info, pour dribbler. Oui, bonne défense. Là, tu rassures tout le monde, mon gars. Parce qu'on était pas bien. On commençait à être en stress. Hein. J'allais faire la passe. C'est super énervant. Attention. Attention. Défense ou pas défense. Le tir du faucon. Peut-être pour l'égalisation. Pour Otomo. Et c'est bien capté. Oh merci mon gars. Tu fais du bien à tout le monde là. Allez, dégagement dans les règles de l'art. Non là je pense qu'on est y a plus de question de stratégie. Ah, j'ai essayé de faire une double feinte. Pas réussi. Je pense qu'on n'a pas accès à toutes les techniques. Parce que là par exemple je peux pas comment dire. Allez, vas-y mon grand. Magnifique. Allez. Il est passé encore. Qu'est-ce qu'il est fort? Oh, qu'est-ce qu'il est fort? Il est fou. Il est tout fou. Vas-y mon grand. Oh oui. Tire banane. Et ça ne rentre pas. Mais c'était très chaud. Il y a un tir spécial par perso, hein, énorme. C'est le coup de souffle final. Le vainqueur de la finale régionale de Shizuoka et le collège de New Team pour la troisième fois consécutive. Ils iront au tournoi national. Mais quelle classe! La rencontre aurait pu basculer dans les deux sens, mais Otomo a fini par manquer du jeu. Et voilà, match terminé. 1-0 pour nous, 1-0 pour le Portugal. C'est vrai qu'on dirait le même maillot, hein. Sérieux, hein. Alors là, on a les temps forts. Fais voir ce que ça donne. Est-ce qu'on va montrer mon but? On a la parade, ok. Oh, putain, c'est tellement beau, là. Donc on revoit sûrement toutes les parades. Le but. Oh, le but a été magnifique, hein. Le dribble. Franchement, on a vécu une première action de folie dans ce premier épisode. Génial. Pololo. すまなかったな、新田。俺たちの責任だ。いえ、先輩たちのせいじゃありませんよ。やっぱりこの試合、俺は大空翼に負けたんです。でも、この試合で俺は決めたぜ。これからは、俺の目標は翼先輩。あんたに追いつき、追い越すことだ。南葛は強い。 ここまで見に来た甲斐があったのう。はい。しかし、その軟骨を倒すのは、このわしらたい。はい。そう。今の翼に必要なのは、君のような存在だ。お、
あんたは誰だい？私は全日本サッカー協会の片桐というものだ。君たちは今年の全国大会、長崎県代表平戸中学の慈瞳浩志君と佐野充君だね。そうか、わしらのこともチェック済みか。小学生時代は翼にもライバルがいたが、この2年で翼の実力は彼らをはるかに置き去りにしてしまった。だが今日、翼は荒削りながら未知の力を秘めた新田という男に出会った。それを一番喜んでいるのは翼自身だろう。翼がより成長するためには新田のような新たなライバルが必要なんだ。そういう意味では慈瞳君、君にも期待しているよ。あんたのお望み通り、軟骨中の V3 わしらが阻んでやるたい。石崎、浦部、負けたぜ。やっぱり軟骨は強かった。約束通り何でも言うこと聞いてやるぜ。何なりと命令しろよ。いいよ浦部、あれはなかったことにしようぜ。そうはいくかよ、男同士の約束じゃねえか。よし、じゃあ全国大会に行く俺たちを応援してくれ。本当にそれだけでいいのか。ああ。よし、こうなりゃ目いっぱい応援してやるぜ。その代わり負けんじゃねえぞ、俺たち静岡の代表なんだからな。おう翼、俺たちも頑張ってはみたんだが、やっぱりお前にはかなわなかったぜ。全国大会でも優勝しろよ翼。負けたら承知しねえぜ翼先輩。みんな、うん、絶対優勝するよ。ではこれから優勝した南葛のキャプテンの大空翼くんに話を聞いてみましょう。翼くん、優勝おめでとう。ありがとうございます。これから全国大会に挑むわけですが、今一番対戦してみたい選手はいますか？対戦してみたい選手ですか？今一番戦ってみたい選手は三崎太郎くんです。三崎太郎くん。三崎くんというと、小学生時代翼くんのパートナーとしてコンビを組んでいた、あの。はい、そうです。一説によると、全日本少年サッカー大会以来全くサッカー界に姿を見せていないため、あの決勝で痛めた足の怪我で再起不能になったんではないかという噂もありますが。いや、あの三崎くんに限ってそんなことはありません。きっとどこかでサッカーを続けているはずです。きっと。大空翼、久しぶりに見たが、また成長しているな。三上さん、ドイツでの研修お疲れ様でした。ああ、片桐君、久しぶりだね。ドイツ留学中の若林君はどうでしたか？相変わらず頑張っているよ。ハイレベルなプロ選手の中で揉まれながらメキメキと力をつけている。もうわしのコーチがなくても大丈夫だろう。そうですか。となると、あとは翼の永遠のパートナー三崎太郎だな。しかし彼は小学校以来まるで消息がつかめていない。三崎のお父さんは画家で、小学校の時は転校を繰り返していたと聞く。彼がサッカーをやめるはずはない。しかし彼ほどの選手が話題にならないはずもない。となると、あるいは。はい、もしもし。なんだって。南葛が全国大会行きを決めた翌日、日本各地でも続々と代表校が決まっていった。チームのほとんどの選手が小学生以来同じチームでプレーしていることから生まれる
抜群のチームワークと連携を持ち味とし、キャプテンの松山を中心に素早い攻撃と粘りの守備を展開する全員サッカーのチーム、北海道代表富良野中。誰にも真似のできない特殊なコンビプレイ、ゴールポストをも利用した空中アクロバットサッカーを得意とし、チームの得点の 90% を叩き出す双子の中心選手立花兄弟を擁する秋田県代表花輪中。全国屈指のゴールキーパー中西を擁し、3年連続全国大会出場を目指した浪速中を激闘の末に破った大阪の新鋭東一中。そして東京では、さあ東京都大会決勝もいよいよ後半戦終盤に差し掛かろうかというところ、前半に中学ナンバーワンストライカーの呼び声高い全国大会2年連続得点王の東邦学園日向君がハットトリックを達成。対する武蔵中、小学生全国大会で活躍しながらも過去2年間持病の心臓病治療のためにサッカーを封印してきた天才プレーヤー三杉淳君が途中出場しフィールドに復帰。1試合に30分という制限時間はあるものの、ブランクを感じさせない見事な活躍。Juliana Ross. Ah, franchement, on revoit tous les persos, mais c'est trop bien, Julia. 今大会無失点だった中学生ナンバーワンゴールキーパーの若島津君から一人で2点を奪いました。そしてここでついに両チームのエースが激突だ。勝つのは俺だ。俺はもう翼に負けたくないんだ。負けるか。僕は2年間厳しいリハビリに耐えてこの3年目にかけてきたんだ。全国大会にも行けず翼くんにも会えず、こんなところで消えてたまるか。抜け。止め。何。おっと、どうした三杉くん、急に倒れ込んだ。そして日向くんの足元からボールがこぼれた。三杉くん、そのこぼれ球を倒れ込みながらパス、なんという執念。行くぞみんな。これは三杉さんが作ったチャンス、命がけで作ったチャンスだ。必ず得点に結びつけるんだ。三杉くんの執念が乗り移ったかのような武蔵中フォワードの素早いパス回し、東邦のディフェンスを翻弄する。ここだ、任せたぞ本間。一ノ瀬くんからのラストパス、これは決定的な形。本間くんと若島津くん1対1だ。若島津くん懸命に飛び出す。もらった。お前らに3点目はやらん。エドワーナー、インスメーシブル。何？これは止めました。若島津くん、武蔵の執念の攻撃を若島津くんのゴールを守る執念が上回った。そんな、三杉さん、僕は大丈夫だ。みんな得点は。すみません。そうか。三杉くん、ここでついに交代です。そして、あっと、ここで試合終了。武蔵中、まさに命がけの三杉くんのプレーも東邦学園についに及ばず、東邦学園3年連続全国大会出場を決定。2年連続決勝で敗れた南葛中に今年こそ借りを返しに行きます。小次郎、
ずいぶん優しくなったもんだな。どなたですか？ここは選手か関係者以外は。キラ監督。え？キャプテンや俺、タケシも小学生の時の監督だ。小次郎、さっきお前は倒れた見過ぎに恩情をかけたな。だが昔のお前はそんな男ではなかった。一度グラウンドに出たら勝つために優しさを捨て厳しさだけを持って試合に臨んでいた。昔のお前ならあの時見過ぎの心臓を蹴破ってでもゴールを目指したはずだ。父親を事故で亡くし、家計を助けるために働きながら厳しい練習をしていたお前、そんな逆境にありながら必死にサッカーに頑張るお前をチームのみんなは慕いついていっていた。だが東邦学園に入りサッカーだけに打ち込めるようになると、あの頃のハングリー精神を失い、小学生の時のような燃える闘志の炎が消えてしまった。今のお前は牙の抜け落ちた檻の中の虎よ。そのままではたけしや若島津、他のチームメイトもお前についていかなくなり、ついには成長を続ける大空翼にも手が届かなくなるぞ。わしは今沖縄でサッカースクールを開いている。これ以上大空翼に負けたくないのならいつでも訪ねてこい。牙の抜けた虎、消えた闘志。キャプテン優雅さん、それダメだ、ボールが浮いてしまう。翼、ロングシュートはドライブをかけて打て。このシュートができなければ一流にはなれないぞ。新しいロングシュート、ドライブシュートでも、ロベルト、これは難しいよ。どうやってボールにドライブ回転をかけるのか全然わからないんだ。このロベルトが残していってくれたノートだけじゃなくて、ロベルトがそばで見本を見せて教えてくれればできるかもしれないけど、でも自分なりに練習するしかないね。ロベルト、来年俺はブラジルに行くよ。日本で全国制覇 V3 を成し遂げてブラジルに一人殴り込むんだ。もう一丁それ。監督、キャプテンが。ヒューガさんが寮のどこにもいません。どこにもいない？この大会直前に、どういうことだ？多分、キャプテンはキラ監督のいる沖縄に。沖縄だと？キラ構造、沖縄少年サッカースクール。ほら、どうした？その程度の練習で根を上げていては上手くなれっぞ。はい！キラ監督来たか、小次郎。はい。C'est quand même vachement fidèle. Vraiment, on retrouve tous les persos. Là, par exemple, on va défier, si je reconnais bien, c'est Ralph Peterson. C'est l'histoire, en fait. Alors, bien sûr, ça reprend pas depuis le tout début de l'animé de la série, mais quand même, quoi. Elles sont en mort, hein, le jeu s'arrête jamais, c'est terrible, ça s'enchaîne de fou. Sur ce, on s'arrête là pour cette première vidéo sur Captain Tsubasa, j'espère que ça vous plaît. Moi franchement j'aime beaucoup, je trouve que c'est ultra fidèle à l'animé, à la série, je retourne en enfance. Clairement on retrouve tous les persos, ouais. C'est super. Merci à tous encore une fois, n'hésitez pas à laisser un petit pouce bleu si ça vous a plu. Abonnez-vous pour ne pas manquer les prochaines vidéos, il y en aura chaque jour. Portez-vous bien et à très vite. Ciao ciao.